No, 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 no. Pero, be, ou gen domino nan mon pou konto, ou a fe konto. Ok. Jwe. Pas encore men. Wap chonet. Bon men, coucher nous sen. Oh, Johnny. Maman. Ay, tak gen la non. Awa nou patron. Posé. Mon cher, nek fon pose la. Moi je domino. Mon cher, nek an jonti domino la. Tout kontou. Ngen. Dega bes wap fe la. Ayo mali nek. Yes, Sa ka bay men. a ou konen. Nou pose nou mwen ba ou di ban pou pase wè sak gen la ou ba ganyan den la men la. Mon cher, nek pa ganyen la. Met ton tit lo al gati men ton tit lo. Mwen ta kon tit lo ba mwen se. Lo bezon pou pa. Mwen non. Mwen sou plaka yo tout soir. O konen mde wan mda pase kay tout voisin, mda se kay 5 voisin la jodi ni mwen maten la. Bogo men nan la. Ouwe kay madama la Ocean, base bayo nan. Base kay madama Pipan, bayo nan. Base kay madama la Bouyo, bayo nan. De la pou yo a gon chiche sou li tou ben si te gen meta bon. Ate fe yo di? Ate fe yo di ba yon dem chiche base nou? Lan mo. Ate yon base mou san zemba kon e sak ap fwi. Ane kaze ak yon ti do apon nou? Ane kaze mba gwen nou ti kal. Chama pou mi zem la avoy mde. Non jè? Son nek ki bay problem. Depi matin la mam jou domino la. Depi tem sa la bagay nek kreti pase l devita le yap gwen la. Mwen di sa kon. Ma gati do avou pou be. Ale nou? No, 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 no. Eme! Johnny! Mba soif ankon nou? Mba soif ankon nou male? Ou pa bot do? Mde soif debi dale ya me kou li ala mwen soif la gide base. Mba non sa liv la mwen soif la gide base. Konpe wap bot do av? Eme! Mde kon de pou madon bay pou mam na pale dale. Male? Eme ale do? Oui. Konpe? Konpe ma? Mwen le ya? Ou ou men mwen le ya? Oui. Ou men vin met kob la lam? Mwen men! Konen kwe kapwa? Konpe met vin met la ou konpe? Bon ba fuyem bouwe. Me, fuyem bouwe. Konpe? Mwen fuyem bouwe. Me, No, no, no. fuyem bouwe. Konpe lakay mwen? Lakay mwen magi vole? Konpe met bon? Mwen mette la. Konpe met bon mwen? Ou pase pandan, pase kole, i kole sou mwen, pa kole nou. Ouvi. Konpe al? Men mwen me bati bonit sa yo. Mwen msezi mesye. Nek la mache tout senti vol ou sou moun.